Чӑваш Енре мӗн ӗлӗкрен паллӑ тунӑ ял уявӗсем ҫӗнӗрен вӑй илеҫҫӗ. Кашни эрнерех тӗрлӗ тӑрӑхра кӗр-кӗрлесе халӑх кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ. Нумай пулмасть Етӗрне округӗнчи Анат Явӑшра та ял кунӗ иртрӗ. Уява тӗрлӗ тӑрӑхран пухӑнакан хӑнасем малтанах Анат Явӑш ялӗн ҫӑви ҫинче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Чӑваш наци конгресне вунултӑ ҫул ертсе пынӑ Геннадий Архипов ӗмӗрхи канлӗхне тупнӑ. Геннадий Николаевич пиртен уйрӑлса кайнӑранпа кӑҫал сакӑр ҫул ҫитрӗ. Пухӑннисем ӑна ырӑ сӑмахсемпе аса илсе вилтӑприйӗ ҫине чечексем хучӗҫ. Сӑваплӑ ӗҫ хыҫҫӑн халӑх ял уявӗн лапамне куҫрӗ. Мӑн Явӑш ял тӑрӑхне кӗрекен Анат Явӑшсем 2000-мӗш ҫулсенчен пуҫласа ҫак уява пӗр сиктермесӗр паллӑ тӑваҫҫӗ. Тарават ял-йыш пӗрле пуҫтарӑнса тӗрлӗ енне сапаланнӑ ентешӗсемпе таврари ӗмӗр туслӑ пурӑнакан хурӑнташлӑ ял ҫыннисене пӗр кӗрекере пухать. Ҫак ял уявне эпир ӗлӗкренех пуҫланӑ. Анат Явӑш халӑхӗ ӗмӗтленсе кӗтсе пурӑннӑ праҫник ҫитессе. Яланах пирӗн август уйӑхне кӗричченхи Юлашки выходнойӗнче ирттернӗ. Тырӑ вырма тухиччен те шкула ӗнтӗ. Уй-хир ӗҫӗ пуҫланиччен. Спасибо ял халӑхне ҫакӑн пек праҫник туса панӑшӑн. Ҫӗпӗрте пӗр праҫникран та юлман вара. Халӗ ку туяпа ҫӳреп пулсан та ҫаплипах килес килет, ҫаплипах курас килет. Анат Явӑшсене ял уявӗпе вырӑнти пуҫлӑхсем, инҫетрен ҫитнӗ ятлӑ-сумлӑ хӑнасем саламларӗҫ, тӑван халӑх тӑнӑҫлӑхӗшӗн ырми-канми тӑрӑшса ӗҫлекенсене чысларӗҫ. Эсир паянхи кун тӗслӗх кӑтартатӑр ытти ялсене. Мӗнле пурӑнмалла, мӗнле савӑнма пӗлмелле, уява пӑрахӑҫламалла мар. Кашни уявра мӗн те пулин ҫӗннине тумалла. Кашни уяв хыҫҫӑн ҫак лапамра ялта пулмалла ҫӗнӗлӗх. Малалла ҫавӑн пек эпир ӗҫлесе, тӑрӑшса, пӗр-пӗрне хисеплесе, ырӑ туса, кӑмӑл туса, хисеплесе пирӗн халӑх ҫавӑн пек малалла тӗрӗс ҫулпа утасса эпӗ питӗ шанатӑп. Тӑван халӑхӑн культура пуянлӑхне упрас, сарас тата аталантарас тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем тунӑшӑн чи пултаруллисем Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хутне тивӗҫрӗҫ. Валерий Клементьев хӑйпе пӗрле чӑваш эстрадин ҫӑлтӑрӗсене илсе килнӗ. Пурте вӗсем халӑха кӑмӑл туличчен савӑнтарчӗҫ. Питӗ савӑнатпӑр. Ялӗ пӗчӗккӗ пулсан та хулара пурӑнакансем пирӗн питӗ чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Кӳршӗ ялсенчен пӗр-пӗрне курса калаҫма вӑхӑт та ҫук. Ҫакӑн пек моментсем пулмасассӑн, ҫакӑн пек моментсенче анчах пӗр-пӗрне калаҫса калаҫатпӑр, савӑнатпӑр, тӗл пулатпӑр. Паян пире тав хучӗ те пачӗҫ, тӑтах малалла ӗҫлеме, пурӑнма хавхалантарать. Вӑй патӑрччӗ Турри пире, хута кӗрсе пулӑшса пытӑрччӗ. Етӗрнесене Куславккапа Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем те хаваслӑ юрӑ-ташӑпа, мыскарасем кӑтартса савӑнтарчӗҫ. Хӑна-вӗрлене вара вӗри шӳрпепе, сӗтел тулли апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Ял уявне пуҫтарӑнса тахҫанах курман ҫынсене курса калаҫни мӗне кӑна тӑрать. Ача-пӑча савӑнать, ватти-витти йӑл кулать, вӑйӑ-кулӑ та, спорт вӑййисем те иртеҫҫӗ. Каҫхине, паллах, ташӑ каҫӗ, ҫавӑн пекех тата илемлӗ фейерверк ял халӑхӗ валли. Ялти халӑх вӑл хӑй тӑрӑшать. Пурте укҫа пухаҫҫӗ, укҫа пухнипе апат-ҫимӗҫ илсе хаклӑ хӑнасене кӗтсе илме яланах вӗсем хастар, хавас. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫак уява тума та хавас. Кунтах ялӑн авалхи пурнӑҫне, унӑн паллӑ ҫыннисене сӑнарлакан курав ӗҫлерӗ. Пухӑннисем сӑнӳкерчӗксем хушшинче хӑйсен тӑванӗсене, тус-юлташӗсене курса хӗпӗртерӗҫ. Йӑлана кӗнӗ ял уявӗн шайне чакармасӑр малашне те ҫакӑн пек ҫӳллӗ шайра йӗркелесе пыма тӑрӑшнине каларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм.